Neke atu i te 200 tauira i mahi i te whakamātautau NCEA ikeike rawa mō te reo Māori i te rā nei, arā, i te Reo Rangatira Taumata Tuatoru. Tokorua o taua marea he tauira tau 13 nō Te Kura Kaupapa Māori o Pūau Te Moananui-a-Kiwa. I kōrero a Pere Wīhongi ki a rāua i muri mai i te whakamātautau. I kuhu manawa rikarika ai, ināianei ko te putanga tēnei a te tauira whakahirihiri. Te wiriwiri o Kuwaewae i te timatanga, ko te mea uaua ko te whakarongo ki te reo kaumātua, engari i oti pai. Tokorua noa iho ngā tauira o te reanga 13 o Te Kura Kaupapa Māori o Pūau Te Moananui-a-Kiwa i te rāwhiti o Tāmaki. He tokorua i taraiwa mai ki Hoani Waititi Marae i te uru mō te whakamātautau reo rangatira pae tuatoru. Tino roa. Um, i te pānui au te Paipera Tapu kia, kia like, um, kia ngāwari tōku ngākau, kia ngāwari te haere. Kauminiti mai te waru engari ko te wā tika ko te waru karaka, nō reira i tae Tōmuri mātou ki te whakamātautau engari i kuhu tonu atu. Ko te whakamātautau teitei rawa tēnei mō ngā tauira reo Māori o te motu. 259 ngā tauira puta noa i te motu i noho i roto i tēnei whakamātautau, ā, 66 ka kuhu atu anō hei te ata o āpōpō tonu mō te karahipi reo rangatira. Mōhio i ngā, i te taumaha o ngā whakamātautau, engari kia kaha tonu tātou katoa ki te tutuki ngā, ngā paerewa paetae. Heoi anō ko te whakamātautau whakamutunga tēnei o te tokorua nei, kua noho tonu ki te Kura Kaupapa Māori o Pūau Te Moana-nui-a-Kiwa nō tā rāua kuhunga tuatahi ki rō kura. He mihi aroha tēnei ki te whānau whānui o Puau i tautoko i au i roto i ōku tau o te kura. Mei kore ko koutou ka kore au e tūtuki i ōku mahi, i ōku wawata. Ko ngā hua o Te Aho Matua, otirā te kura kaupapa tonu, e tupu pakari ana ahakoa he iti. Pere Wihongi, Te Karere.